di karga. Rental ini. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oriyan a salam ko sekano na ipetotod ko ron i boses ko niya bago na sekano. Sabap sa iyano na sampenan a di kena giyar kiyot. Iyano samaya na sampenan sa boses iyan a di kena giyar kiyot. Kagina madakel i minosal on. Kinaganatan ami sa Cotabato City na sa kamagabi bo a pito timan i minosal on. Da sa ginawa ko makatalo ako poon sa koma ko siya. Sabap on na o di kena bo aya malagani na sa awal ko invite a niya sa laki siya tampel na pegiyoga ko ron di penggemo siya. Aya niyan maana na petotod ako ron sabap sa boses iyan a di kena giyar kiyot ba. Ogaid na di ko gabalawan i invite a niya na tig o magapasa ko ron. Ikadowa a main reason a kinapagapas ko bo na sa makatalabok ako siya sagona na aya paganay na the first time iniya a kadampo ko sa niya lama-lama taman a kinagemo ko. Ikadowa a kinapagapas ko a main reason na katawan ko samaya the first meet tano iniya sagona. Majority sagona na first meet iniya. Na tamboan to na gapasa ko bonal kagina dahil mahal ko kayo. Tamboan to, I love you so much. Onanan anto na pagodasan ko so organizing o niya a programa. Pinangoloan a dato tano niyan, nando so kaloma nin, nando so ped sa kano manga kamal a nakadambingan nin, nando so ped sa kano manga ustadis, a siran ba i na makatotomirenga, na makatitiga, na pangenian tano sa sokor, sabap sa kano kinapamikiriyan kano niya ba a pakaragiyan. Niya osto na niya ba a pangaranan na malagani niya. Kagina aya ba niya pinangadan a pakaragiyan, nando aya pinangadan na lama-lama, na lama-lama na sorga. Sabap lo ba manga losod ami sa tiyan siya kano agama Islam, pagodasan ko i manga tagapeda niya sa Unipad, isa a organization a mapiya, pangoloanan o presidente no Unipad mana si Doktor Rahib Cotto, na niya samaya so manga chairman o siya tampel sa Manila, nando so tagapeda niyan so campaign advocacy niran, manga tagapeda ron tanan iniya. Nando so sekano a madakel a manga taw, di ko maka-mention i ngalan nin, manga dato, manga bai a nakatalabok sagona, manga professionals, pangisokoran ko sekano. Kagina ka maito, manga losod ko sa tiyan siya kano agama Islam. Sagona ba niya a kotika, na, oy, niya paganay siya na di ako makatagalog, ka na taga ko i Tagalog ko sa Cotabato. Na rna to, makin to makapasanga. Amay ka Tagalog ako. Ikadowa na nakatagalog ri manga taga Prakon to. Indanon ko pamal ka di to makadzabota sa Maguindanao na niya, na maginsik ka to bo. Ka ba sii lo ba malo matira-tira ka. Sabap lo na niya tano sa olan-olan a niya a olan-olan a Ramadan. A mana bo so bitiya ko sekano, a amay ngka ka idiken sa sako i kalebihan a niya ba olan-olan, na maiper ngka i sako sa Pilipinas a di ngka maiper i kapiyanan a olan-olan a Ramadan a niya. Ka aya tharoon o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan opama bo ka katawan o manga umma Muhammadiyah, aya maito na katawan bo na taw na pasikowan iyan i kapiyanan a olan-olan a Ramadan, na mapanganganin iyan i langon a olan-olan iyan ba rowar na Ramadan. Sabap sa kano kapiya, na o kasla, na o pahala, na o olan-olan a Ramadan. Sabap roo ba, na niya tano sa gaya niya a binaddoan sa ashrul awakhir min Ramadan. Aya ashrul awakhir na gay a nasama a iganat sa kano ika-21, samangol sa kano kadonggon a Ramadan. Na namba i binaddoan sa ashrul awakhir min Ramadan, na masla a kapangisalamatan tano kano Allah. Ka na so tano iniya ba a gay a madakl a bnal i programa no Allahu Ta'ala, a manga masla a programa no Allah, a siyan i mba initabo sa kano niya ba a manga gay. Aya paganay a programa no Allahu Ta'ala a masla a programa nin, a siyan i mba initabo sa ashrul awakhir a niya, na aya paganay na pitharo a niya a siya ba na tabo i Lailatul Qadr. Niya Lailatul Qadr na gay a kapagokol sa kano langon o bagian o oman i isa. Gay a kapagokol sa kano langon o bagian o oman i isa, na siya ba na tabo sa kano ashrul awakhir, namba so Lailatul Qadr. Aya ikadowa a masla a natabo sa kano niya ba a gay a programa no Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siya ba so kinatoon sa kano Qur'an. Aya kapd a masla a programa no Allah, na niya ba so pitharo a tatanazzalu fihal malaika. Aya di maana na niya ba so kapdolon o manga malaikat, aya niyan galabakan na salamun hiya hatta matla'il fajr. Aya di maana na pzalaman iran. Aya kalima salam, kano kinamaanaan o pd sa kano manga ulama, siya sa kano kitab a Nidaatur Rahman li Ahlil Iman, na aya niyan kinamaana sa salam na lima timan. Ikaisa a maana na salam, a niya ba i galbkan o malaikat a pmbaba siran kano ashrul awakhir. Na aya maana o salam na kalimat doa. Ikadowa maana na salam ay as-salamatu minash sharri. Aya di maana na maana o salam na kalimat doa. Ipndoa o malaikat so manga taw a nangabolig, so manga taw a midtimotimo siran, sabap kano kapmbatiya kano Qur'an, na ndo sabap kano kappapamandoy iran, na ndo sabap kano kinatahajjud iran, na ndo sabap kano kapangni iran sa ampon, na ndo so sabap kano kapanasbih iran, na ndo sabap kano kapanadakan iran, a siya na tabo kano ashrul awakhir, na ipndoa siran o malaikat. Sa aya doa o malaikat kano namba a manga taw, Allahumma ghfirhum warhamhum wa adkhilhumul jannata birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, pangnin ami ska ya Allah, manga taw a mindiyaga sa Lailatul Qadr, manga taw a mimbolibolig ya Allah, pangnin ami ska ya Allah, i ampon ka i dosa iran, na ndo ikalimoon ka siran ya Allah, oriyan iyan ya Allah, kano oriyan a kapatay iran na palodop ka siran kano sorga ngka ya arhamar rahimin. Pangnin tano kano Allahu Ta'ala na makoyog tano kano manga taw a ipndoa o malaikat. Allahumma amin. Sabap roo ba na pd on so malaikat o Allahu Ta'ala sa kano niya ba a gay. Na aya manga masla a programa o Allahu Ta'ala a siya ba na tabo sa ashrul awakhir min Ramadan, na siya ba na tabo i Lailatul Qadr, kapagokol sa kano langon o bagi. Siya ba na tabo i kapdolon a manga malaikat. Siya ba na tabo i kinatoon sa kano Qur'an. Masla a programa o Allahu Ta'ala i kapdolon sa Qur'an. Aya i sabap, kagiya so Qur'an o Allahu Ta'ala na masla a programa i kinatolon on. Kagiya so Qur'an na san ba na tawan, aya di maana i skano a manga babay a mapiya kano bsn a manga babay, skano a manga mama, na titho bsn i rkano a manga sangan so skitar o manga topo ni Adam, na kinormatan on o o Allahu Ta'ala, sekitano manga topo ni Adam a manga manosiya, sa panatawan sa Qur'an, ina kalabi besen i kinaombal o Allahu Ta'ala sekitano kano langon o binalin o Allahu Ta'ala. Sabap roo ba na sambanatawan i o topo ni Adam a titho a pipipiyanan o Allah. Sabap sa Qur'an. Masla a limo i kinatoon a Qur'an a niya. Giya i sabap iyan, kagiya na sambanatawan i kasorgaan a taw a Qur'an. Sambanatawan i ska a mapiya ka taw. Sambanatawan i aya maana na dato ka. Sambanatawan i ska anan a aya maana na makasorga ka, na sabap sa Qur'an. Ikadowa na Qur'an a makagirk iyan a kaoma sa rktano, aya maito na Qur'an. Nginto ka na dalok i makagirk i Qur'an a niyan a kaoma sa rktano. Aya kadtaron o Allahu Ta'ala sa dalm a Qur'an. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Law anzalna hadhal Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an, lara'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah. Wa tilkal amthalu nadribuha linnas. Law anzalna hadhal Qur'ana, oman a bo, tig o Allahu Ta'ala, ka Qur'an a siya nami initompa sa palaw, lara'aytahu khashi'an mutasaddi'a, na miyailay niyo i palaw man a mangaopak atawa ka mangatebi. Giya i sabap i kagaopak i palaw, giya i sabap i kagatebi i palaw, sabap kano kinatoon a Qur'an, li khashyatillah, sabap kano girk iyan kano Allahu Ta'ala. Li khashyatillah. Makagirk i Qur'an a niyan a kaoma. Apiya so palaw a manga siya a bnar a palaw. Na aya kadtaron o Allahu Ta'ala na oman a bo ka siya nami ba initoon i Qur'an sa palaw, lara'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah. Na miyailay niyo i palaw man a mangatebi atawa ka mangaopak, li khashyatillah, sabap kano girk iran sa kano Qur'an. Giyanan a makagirk sa kano Qur'an, langon a responsibility sa kano Qur'an. Na namba i pakagirk so ini-order o Qur'an sa rka, langon a isogo o Qur'an, na anda inisapar o Qur'an sa rka, bo ngka di ngka nggalbkn i inisogo o Qur'an, di ngka isapar ka go igraman ngka inisapar o Qur'an, na amba i makagirk anan a inikagirk o palaw sa aya kadtaron o palaw, aya maana, oman a bo ka on a katoon, tig o Allahu Ta'ala, i Qur'an kano palaw, na miyailay ngka so palaw a mutasaddi'an min khashyatillah, mangaopak i palaw atawa ka mangatebi, sabap kano girk iyan kano Allahu Ta'ala, sabap kano girk iyan sa kano Qur'an, na responsibility o Qur'an kano manosiya. Li khashyatillah. Makagirk i Qur'an a niyan. Sobra i karakel niyan a Bangsamoro a plimod sa Qur'an, na pagkn a kakawi Qur'an in. Na di niyan pangagiyan, na di niyan pmbatiyaan, ka tig iyan, "Oh, makamolka." Na oway mama ka, makamolka ka, na amay makamolka, di ngka pangagiyan. Minogt ran a Qur'an in ka Qur'an i apo pan. Oway man ka nogt ran a sampay sa Qur'an, di ngka bo kabatiya. Ka mas kabatiya ngka pan i bolantoy. Ka katawan ka giya na ginding dodala. Li khashyatillah. Na sambanatawan i Qur'an a niyan a masla a limo o Allahu Ta'ala kagiya rahmatan lil alamin. Sabap kano Qur'an a niyan ba i sibab, niyan ba i nakasolve kano langon o problema o nangaona sa rktano na Qur'an. Especially kano problema siya sa Madinat Munawwara a di kapamagayon. Katawan i kinanggrats o pamilya Aws iyan sa kano pamilya Khazraj. Itambak ngka i tissue sambi. Ko remember mamona sa ipagoyot. Katawan i problema siya sa Madinat Munawwara. A da pn makaoma so Nabi, na aya paganay a pinakamasla a problema sii sa Madinat Munawwarah a kinangrido. Di kapagayon o dowa a pamilya, aya niyan ini a ba onayan a pamilya na ganat sa tbd sa posr. Tbd sa posr i mangaloka so pamilya Aws, na no pamilya Khazraj. A di pamagayon sa aya kinogat a da niyan kapagayon. Na aya kapd a panodo sa kano pd sa kano sira. Aya kinogat a kinangradyan na ka-200 ragon. Ogaid na aya majority a nalabit sa sira na kalabi 100 ragon i kinangrad siran. Na di kasolve. Gona makaoma so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nakatapik sa kano Qur'an, na niya ba i nakasolve on a Qur'an. Na solve i di kapagayon o dowa a pamilya na ogat rmi papataya sabap sa kano Qur'an. Tambo anto binosolve a Qur'an i rahmatan, hudan wa rahmah, wa shifa'un lima fis sudur. Gamot i Qur'an a niya kano nganin-nganin a sakit a poso. Aya di maana a Qur'an, kagiya aya uslub a Qur'an na palatandaan sa nambili bo a masla a nakaoma kano manga ummah Muhammadiyah na Qur'an. Qur'an. Masla a limo o Allahu Ta'ala i Qur'an. Sabap kano Qur'an a niya ba i sabapan a kinagkapolo na olan-olan a Ramadan sabap sa Qur'an. Sabap sa siya man a tabo i kinatoon sa kano Qur'an sa duf'atan wahidatan min lawhil mahfudh ila ardillahi tabaraka wa ta'ala. Siya man a tabo sa olan o Ramadan, migkapolo i pangkatan a Ramadan. Ikadowa na nabaloy so Jibril alayhis salatu wassalam sa pinakamapiya a malaikat. Kagiya skaniyan i nakatapik sa Qur'an a inilokan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabaloy so dalpa a dowa timan a Haramain, Makkatal Mukarramata wa Madinatal Munawwarata. A nabaloy a dato na langon a dalpa sa intiro a doniya. Aya i sabap a loman a katoon i Qur'an. Na mbala malama tinonan sa Qur'an. Nabaloy so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa khairul minal anbiya. Pinakamapiya a pd sa kano manga nabi. Kagiya aya i sabap na aya nakatompa sa kaniyan so Qur'an o Allah. Nabaloy so sekitano manga ummah Muhammadiyah sa khaira ummah. Aya i sabap na aya tano nabi na so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya nin kitab na wa huwal Qur'anu, na namba i kinabaloy taw a khaira ummah. Khaira ummah. Sabap sa aya tano na nabi na so nabi, na aya kitab o nabi na Qur'an. Na nabaloy taw a mapiya iran a manga taw. Ino a? Sabap sa Qur'an, na natawan ta di kena ka sekitano, na pipipiyanan tano o Allah besen. Katito a kinormatan o Allah. Katawan i maana na kormat. Tema to siya. Anong meaning ng kormat? Ha? Di ko manda makatagalog ako sa may. Ngii maana na kagkormat? Siya eh. Da matolon. Ina, subhanallah. Na ngii pa drama ni Coco Martin a niyan bago. Ha? Batang Quiapo. Subhanallah. Na kalabi dowa polo lampo, na kalabi dowa lampo. Na kinasital iyan sa namba drama, na katawan o gera. Inonta kalima kormat sa Qur'an, na kalabi 1,000 lagon i kinoman iyan. SMP sagona, di no bon katawaan. Makayasa people. Aya kormat a pitharo na inipolon o Allahu Ta'ala i pangkatan on. No natawan siya sa Qur'an. Ngii kadtaroon o Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa laqad karramna bani Adama. Saban-saban a tig o Allahu Ta'ala, kinormatan ami so topo ni Adam. Aya topo ni Adam a sekabanan a tona ba seko. Wa laqad karramna bani Adama wa hamalna fil barri wal bahri wa razaqnahum minat tayyibati wa faddalna ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Wa laqad karramna bani Adama. Sambanata a sekitano na pipipiyanan tano o Allahu Ta'ala. Sekitano na kinormat tano o Allah. Giya sabap iyan ka kinormat tano o Allah. Ika, langon a binalin o Allah na inisarig iyan kani Jibril, inisarig iyan kano pd a manga malaikat, aya niyan maana na kinapangonsami ron. Ogaid na sekitano a manosiya, aya tano onayan, aya tano foundation, aya tano tonganayan na so Adam alayhis salatu wassalam. Na aya mismo a minadomo so Allahu Ta'ala. Aya kadtaon o Allahu Ta'ala sa dalm a Qur'an, sa amad i seka na kinormat kano o Allah. Na aya kadtaon o Allahu Ta'ala sa dalm a Qur'an, wa qala ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda li Adama khalaqtu biyadayya. Ya Iblis, giyanan a kaongen sa eka, anong reason, what reason, ka da ngka sogidi so Adam alayhis salatu wassalam, khalaqtu biyadayya, inonta na si Adam alayhis salatu wassalam, mismo a lima ko, tig o Allahu Ta'ala, i minombal on. Khalaqtu biyadayya. Mismo a lima ko, tig o Allahu Ta'ala, i minombal on. Na giyanan i Iblis ka da kasogiyod. Aya niyan maana palatandaan sa sekitano na kinormat tano o Allah ka mismo a lima o Allah i inombal sa sekitano. Maana so topo tano Adam alayhis salatu wassalam. Ikadowa a certify sa pipipiyanan tano o Allah. Na ngiyawa tano ba niyan na lobon sa kano ngiyawa o Allah. Ngiyawa ngka na lobon sa ngiyawa o Allah. Ho, sisa. Yung ngiyawa mo ay galing sa ngiyawa ng Allah. Basta di ko tamoy na makatagalog ka. Maya ba sa maga na maral magay. Nambuati Tagalog. Apiya si misis a gagay pati nga patagalog ka. Kena kagona ko ni masampa ka banalinta makubosan. Pipipiyanan kano o Allahu Ta'ala kagiya ngiyawa ngka na lobon sa ngiyawa o Allah. Aya kadtaon o Allahu Ta'ala sa dalm a Qur'an, wa nafakhtu fihi min ruhi. Pinayopan ko, tig o Allahu Ta'ala, sa pd sa kano ngiyawa ami. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Aya niyan maana tanda sa pipipiyanan kano o Allahu Ta'ala. Aya ikatlo sa certify a seka na pipipiyanan kano o Allahu Ta'ala, na kinadtaon o Allahu Ta'ala sa dalm a Qur'an, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Aya niyan maana kano kotika, tig o Allahu Ta'ala, a inordalan ami so manga malaikat a sogiyodan iyan si Adam, fasajadu, sinogiyodan iyan ba so Adam alayhis salatu wassalam. Ika ngka pinaka-special a inombal o Allahu Ta'ala, malaikat. Da ndosa a inombal o Allahu Ta'ala, malaikat. Da malimban sa kano langon o order o Allahu Ta'ala na malaikat. Pinakaabtik sa kano langon o order o Allahu Ta'ala, malaikat. Na ndo ka ngka na kasogiyod i namba inombal o Allahu Ta'ala, sinogiyodan ka niyan. Na aren siya sikrito a. Angapino ka na sikrito. Malaikat a nakasogiyod sa kano Adam alayhis salatu wassalam, a namba i topo tano. Malaikat a inombal sa special i kinombal on. Malaikat a da siyan dosa. Malaikat a abtik sa kapanitiya sa order. Malaikat a pinakamapiya. Na ndo ka ngka sinogiyodan kano malaikat, kinaombal sa kano topo tano Adam alayhis salatu wassalam. Na maya aya. Kano kotika a plano o Allahu Ta'ala i mamaloy sekaniyan sa manosiya. Da pn manosiya sa intiro a doniya. Da pn so Adam alayhis salatu wassalam. Na plano o Allahu Ta'ala i mangaden sekaniyan sa manosiya. Anto ba i ponsowan a langon a manosiya, mana so Adam alayhis salatu wassalam. Aya kadtaon o Allahu Ta'ala sa dalm a Qur'an, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Saki, tig o Allahu Ta'ala, bagombal ako sa manosiya a a skaniyan i mabaloy a khalifa sa liliyawd a lopa. Wa qala ba'd al-mufassirun min al-mufassirun aw mufassirin, aya niyan kadalo sa kalima khalifa na dowa timan. Ikaisa maana na khalifa na siyan i kasangkolayan kano, kanggolalan kano sarian o Allahu Ta'ala. Ikadowa maana na khalifa na siyan ba i inombal o Allahu Ta'ala pejambisambi sa liliyawd a lopa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Minatay si apo ngka oto, bitowan a ba sii ko paganay. Sagona ska roo minakatondog. Mimbata ka, matay ka, wata ngka i makasambi sa ba sii ko. Matay ka mano so apo ngka i makasambi. Matay so apo ngka, apo ni apo ngka i makasambi. Aya niyan maana na mambi khalifa, pejambisambi siran. Gona makineg a manga malaikat, imombal so Allahu Ta'ala sa manosiya sa liliyawd a lopa, na mana kasipatan so manga malaikat sa pagopensi siran. Aya niyan maana, mana mapamalo niran so kapagombal o Allahu Ta'ala oto. Ingana pitharo niyan, "Ya Allah, bagombal ka sa manosiya a maminasa ka sa liliyawd a lopa, na anda mapatoga sa logo?" Inonta skami mala, tig o manga malaikat, "Wa nahnu nusabbihuka wa nuqaddisu laka." Skami, tig o manga malaikat, a niyan kami mona ptasbihan ami ska, na anda pjlaslaan ami ska, na giyanan kapagombal ka pn sa manosiya a maminasa ka sa liliyawd a lopa, na anda mapatoga sa logo, lo sa liliyawd a lopa. Ngingana sambag o Allahu Ta'ala, "Inni a'lamu ma Inni a'lamu ma la ta'lamun." Saki, tig o Allahu Ta'ala, katawan ki sikrito a di niyo katawan. Kagiya so Allahu Ta'ala alimun, khabirun, mataw, no expert. Katawan ko, tig o Allahu Ta'ala, i langon a di niyo katawan. Okay. Bipiya niyo a tomondog i bitiya niyan. Ka aren sikrito niyan sa didalem. Ana mi bagapasen to petiyan sa didalem. Sabap santo ba na kinapagopen siran, na gona so binalin o Allahu Ta'ala so Adam alayhis salatu wassalam, na iyopan dn sa ngiyawa so Adam, na bago ipatawag o Allahu Ta'ala kapasojodan dn so Adam alayhis salatu wassalam, na pinamando o Allahu Ta'ala si Adam. Sa ngingana inipamando o Allahu Ta'ala ron a ilmo, aya inipamando o Allahu Ta'ala kano Adam, na langon a ngalo o malaikat a makalangag i Adam. Katawan i Adam alayhis salatu wassalam i langon a ngalo o malaikat. Inonta na da mamit i Adam alayhis salatu wassalam i langon a malaikat anto, da niyan main si Jibril, da niyan main apiya antaa a malaikat, da a miting kano malaikat. Ogaid na inipalangag o Allahu Ta'ala i langon a ngalo a malaikat man. Gona so nomar so gay a kapapasojod kano langon o malaikat na no so Iblis. Na inipatawag o Allahu Ta'ala so langon o malaikat a kapasojodan dn so Adam. Sa sojod a kena simba ka takriman li Adam alayhis salatu wassalam. Ipjelas kano Adam. Oriyan anan inonta ba na tig o Allahu Ta'ala, kagiya katawan o Allahu Ta'ala o di makaisa makambilib. O di makambilib i malaikat anan na di siran somojod. Oriyan anan, gona matimo so langon o manga malaikat, na pinatindg o Allahu Ta'ala so Adam alayhis salatu wassalam. Sa tig o Allahu Ta'ala, "Adam, pamagto ka mona," tig iyan, "i ngala langon a malaikat a niyan a nakatalabok." Aw, na gona ptindg so Adam, na mapiya bo i kinapanandoni, tig iyan, si Jibril, si Malakal Maut, si Israfil, si kowana, si kowana, si kowana, si kowana, si kowana. Langon o malaikat a nakalangag i Adam, inonta da niyan main manga malaikat, no da niyan makineg i ngala a manga malaikat. Na nalangag i Adam. Bali so manga malaikat a nabengang. Tig iyan, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana." Na minadtaw o manga malaikat. Minadtaw o manga malaikat, "Subhanaka." Illa ma 'allamtana. Mahasoti ka ya Allah, mapolo ka ya Allah, a ska ba i pinakamataw kano nganin-nganin a di nami katawan. Niyan i maana na ka-surrender so manga malaikat, na niyan i ptinin a. Nginto ka somagiyad so Adam, somagiyad so manga malaikat. Inonta na pbano pn so Allah na go pn siran. Na nginto ka na kasogiyod siran. Yani sabap, na bisababi al-ilm ash-shar'i. Yani sabap, sabap kano ilmo a inipamandod o Allahu Ta'ala kano Adam alayhis salatu wassalam. Na langon a taw a mangagi sa ilmo, langon a taw a mangagi sa Qur'an, langon a taw a nda'wa, ipamandod i Qur'an, na psojodan ka na malaikat o Allahu Ta'ala, kano kadtaw o Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah," ila akhiril hadith. Yani maana, sadn sa taw a manontot sa kano ilmo o Allahu Ta'ala, sadn sa taw a pangagiyan so ilmo o Allah, na psojodan ka na malaikat, a kna niyan bo psojodan ka malaikat, ka langon a kaadn o Allahu Ta'ala sa liliyo na lopa, manga sda sa langat, manga sda sa tabang, manga tagnk, manga koliga, manga tongaw, manga katl. Na psojodan ka. Apiya namba i katl a kalolin ngka, na psojodan. Sabap kano kapangagi ngka sa ilmo. Tenga na ikhlas sa siyaba, na psojodan a malaikat. Sa siyaba da malama. Kaniya to sa mesa university niyan. Namba i sikrito a kinasojod a malaikat a ilmo. Da a lapit sa dalil a pangagiyan ngka a sojodan ka na malaikat, aya tabi ilmo. Apiya so manga otan a kasagaran ka, ipandoa ka niyan, ibangni ka niyan sa ampon sa kano Allah. Sabap sa kano ilmo i kinasojod iran. Tenga ini taw a kalinian ini sojodan a malaikat, na pangagiyan ini agama nin. O kalinian ka sojodan ka na setan, na raka pangagi sa agama. Na kowan i sikrito nin. Na kowan o. Oway ba. Namba i sikrito nin a. Ngii sikrito ka sinojodan a malaikat so Adam? Ha? Sabap sa? Sabap sa ilmo. Namba i sikrito nin. Bali langon a mangagi sa ilmo na psojodan a malaikat. Ipandoa na langon a kaadn o Allahu Ta'ala. Na opama bo ka indoa, mangagi ka sa ilmo, na ipandoa ka na langon a nadalm sa didalm a lagat. Na kointa ka ko ninadalm sa didalm a lagat, a ngii a karakri. O sla bo sa lagat a labi pila ka milyon. Milyon i sla sa lagat. Na langon a namba pandoa sa lka. Manga bangos, manga layagan, manga katompi, manga pirit, manga kanos. Opama ka tabang, manga lidp, manga liponan, manga tarok, manga gorami, kabongkong, popoyo, alowan, katipa, saan, kasi, buwaya. Na langon a namba pandoa sa lka. Niyan ka kataw sa bangos a pganan, ka di ka nin ipandoa, ipandoa ka nin. Oway, kasampenan ka pmpaksiyo. Aba ba. Namba i sikrito nin a kinasojod sa kano Adam, kinasojod o Adam sa kano, kinasojod o malaikat sa kano Adam alayhis salatu wassalam. Ngii pn i kapd a kinakonomat o Allahu Ta'ala sa lka. Inenggan ka sa akal. Ika, khalaqtu biyadayya. Inombal kano Allahu Ta'ala lima ni mismo i nangonsami ron. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Pinayopan ka sa ngiyawa na lobon sa ngiyawa o Allahu Ta'ala. Na ndo pinasojodan ka sa kano manga malaikat. Na ndo inenggan ka sa akal. Akal. Yung akal mo. Yung knowledge mo. Yung utak mo. Makatagalog ako rman, di ko manda. Tagalog sa Cotabato. Bakit siya pa pinaukit? Mabuti siya muna ka mas mapya. Inenggan ka sa akal. Inenggan ka sa kalagatan. Aya ba i lagatan iyan. Inombal o Allahu Ta'ala i lagat ka. Magagan o Allahu Ta'ala i lagat ka, kalopar tanan. Inenggan ka sa kalopaan. Aren palaw, aren katampokan. Pare namba sa rekano a oripen o Allah. Sabap kano kinakormatin sa rekano. Wa razaqnahum minat tayyibat. Na anda inenggan ami siran sa rizki, tig o Allahu Ta'ala. Inenggan ka sa lagat, inenggan ka sa palaw, katampokan, a da rizki, inenggan o Allah, inenggan ka sa akal, para maosay ka sa kakowa sa rizki. Aya seger a ayatan anan, "Wa faddalna ala kathirin mimma khalaqna tafdila." Inilabi nami, tig o Allahu Ta'ala, kinabaloy nami sa kano manosiya. Aya niyan maana inibida nami kinaombal sa kano manosiya. Na ika mambo a mada sa seka na pipipiyanan ka o Allah. Seka na inilabi o Allahu Ta'ala i kinaombal iyan sa reka. Na ika man i kabawanan. Ay, ika pman i kabawa. Te minombal sa kabaw. Te minombal on. So Allah. Te minombal sa layagan. So Allah. Te minombal sa odang. So Allah. Te minombal sa tapori. So Allah. Te minombal sa dompaw. So Allah. Te minombal sa togaw. So Allah. Te minombal sa reka. O Allah. O Allah. So Allah Ta'ala minombal. Si inan ka, si aman ka, sabap ambo. Sabap ambo i rekaniran. Ka aya titho a kigowaan sa rekita so Allah. Apiya matabrik ka sa rani inan ka siyang ki aman ka, amay ka di ka pamboatan o Allahu Ta'ala da. Tamo marake bo na manga taw a pmbabati palo na aya sa kabagangi sa waliyan ka di pmbata. Kagiya kano Allahu Ta'ala inan. Makatongka man sa babay a kagabian a sambag odi sa klinik a papandipo. Kagiya pnggaposen bo. Aya niyan maana so Allahu Ta'ala i pagkontrol. Ma bikum min ni'matin fa min Allah. Nganin-nganin, tig o Allahu Ta'ala, inilimo nami sa rekano na lobon miyanamba kano Allahu Ta'ala. Ma bikum min ni'matin fa min Allah. Na ika pipiya. Torolo pipiya, tondog o pipiya bitiya niya. Kandori ka, para hindi kayo malitaw sa ating topic ka. Pembuatan mo ni Tagalog ka. Kagiya na ba kapasen tano sa na peti. Wa faddalna ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Inilabi nami, tig o Allahu Ta'ala, kinabaloy nami sa kano langon a binaloy nami na bida i manosiya. Na ndoken, ika man i layagan a binaloy o Allahu Ta'ala. Na ika man seka ka binaloy kano Allahu Ta'ala. Na papagobay ka mibontal ka, kowa ka ba sa salamin, ka pagalong ka ba ka ika bontal kano layagan. Layagan, aden mata nin. Layagan, aden aya nin. Layagan a blakaw. Layagan a aden pipilekan. Na ika ko mibontal ka. Papagobay ka ko masa layagan. Seka mapiya giyari kilen ka. Na aden pan pipilekin. Na mata nengka mapiya giyari ka. Misimbol i mapoti, nando metem, nando magadong-gadong. Ika pay mata nengka nan. Ika pay, oy, ika pay mata nengka. Ka misimbol i mapoti a benal, nando metem a benal, nando mabiro-biro. Mana kolor a lagat. Mapiya giyari mata nengka, na papagobay ka kon sa mata na layagan. Te mapiya saya kano sa mata. Leka. Leka i mapiya. Na ika kon i ngilong ngka ka papagobay ka kon sa ngilong a kabaw. Binaloy o Allahu Ta'ala i kabaw. Binaloy kano o Allahu Ta'ala. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Binaloy ami, tig o Allahu Ta'ala, i manosiya sa mapiya bnar i posisyon iyan, mapiya bnar i tindg iyan. Na ndokn, kabaw na pat timan i inin. Ska dowa timan i inin ka. Ogaid a kabaw matag pat timan i inin, limitation bi langon a posisyon iyan. Ska langon a posisyon a gagagan ngka. Aya i maana a pipipiran kano o Allahu Ta'ala bnar. Kabaw tomindg. Mandalo ba takir. Mandalo ba ptnin i inin sa katakirin. Na di makatapaya. Na ska tapaya, dakir, bko, ginabawan, mbojodan, maktambling, mangontobing, da sangkasangkar, na ika koli kasangkar a kabaw a. Da porma nin. Kapagkokomaya bo i. Na ska mapiya bnar ka mapakay, mapakay angka sa siko. Mapakay ko kontobing ka. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Minali kano o Allahu Ta'ala sa pipipiyanan ka niyan a bnar. Sabap o ba na linabit o Allahu Ta'ala sa dalm a Qur'an, "Wa laqad karramna bani Adama wa hamalna fil barri wal bahri wa razaqnahum minat tayyibati wa faddalna ala kathirin mimma khalaqna tafdila." Minali kano o Allahu Ta'ala sa pipiyanan ka niyan a bnar. Inolaman kano o Allahu Ta'ala, sonoyodan ka na malaikat, liman o Allahu Ta'ala, inomalizal ka, rinizekian ka nin, inenggan ka pn sa akal, ogaid na ingati ka, ka nginga na kahandan o Allahu Ta'ala sa rka, ka pipipiyanan ka o Allahu Ta'ala, nginga na kahandan o Allah, da man kahandan ami, tig o Allahu Ta'ala, aya tabiya o kano kadalanan, "Wa ma khalaqtul jinna illa liya'budun." "Wa ma khalaqtul jinna illa liya'budun. Wa ma khalaqtul jinna illa liya'budun." Da man binaloyan ko skano, tig o Allahu Ta'ala, ndo so manga jinn, aya tabiya na ndo kono masimba. Na ingati ka, ka pipipiyanan kano o Allah, na apiya satiman a simba na di ngka pzimban so Allah, na ingat ka, ka ikaw ay very critical. Na kowan i ptinin. Ngii sabap i ngka pipipiyanan kano o Allah, kinormat ka nin. Na kowan o. Nginganin. Automatic a ptestan. Nginganin. Ha? Ndo matimba. Ha? Para masimba so Allahu Ta'ala. Inenggan ka sa akal, mapiya posisyon, para mapamikiren ka so kaadn o Allahu Ta'ala. Okay. Namba i kasaan a Qur'an aniya, a nakatoon sa rktano. Sabap o ba, manga losog ko sa tiyan sii kano agama Islam, na niya tano sa asrul awakhir aniya a ptarimaan o Allahu Ta'ala a bnar i doa na to siya ba. Na adn a niya galiniyan ko babi sa rkano a pat timan a ipamakot tano on doa sa developn o Allahu Ta'ala i pat timan aniya. Kagiya na amay ka di ma-develop i pat timan ba aniya, na itago no sa ginawa i kabinasa i connection tano kano Allah. Na ndo kabinasa i connection tano kano kapamagingdi. Sabap kano pat timan ba aniya a domdkt sa kano lawas tano. Na kinakailangan a ilindong tano kano Allahu Ta'ala i mabinasa i pat timan aniya. Kagiya na ndo ron i kabinasa nin, na kabinasa i connection kano Allah. Nginga na pat timan aniya, niya ba so linindongan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinangni nin kano Allah, ya Allah, iligtas ako ngka sa pat timan aniya. Nginga na namba, ya ikaisa, na tig o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i." Ya Allah, pangnin ko sa rka, ya Allah, ilindong ako ngka bon sa kano, aya niyan maana, kaawag a kapamakikineg. Ya ikadowa, "Wa a'udhu bika min sharri basari." Ya Allah, ilindong ako ngka sa kaawag a kapangingilayan. Ya ikatlo, "Wa a'udhu bika min sharri lisani." Ya Allah, ilindong ako ngka sa kaawag a dila. "Wa a'udhu bika min sharri qalbi." Ya Allah, ilindong ako ngka sa kaawag a poso. Ya ikaisa a linindongan o Nabi, katawan i maana na lindongan. Tema taon siya. Ngin maana na lindongan? Mailindong ako ngka, ya Allah. Na ngin maana niyan? Ha? Itangka. Iligtas. Ilikay. Ya Allah, na pangnin ko rka, ilikay ako ngka sa giyangkaya a pat timan a timbalangan. Iligtas ako ngka, ya Allah. Ngin a first time a pinangnin o Nabi a makaligtas skaniyan? Min sharri sam'i. Kawag a kapakikineg. Na niyan pn a pagingatan a bnay kapakikineg iyan. Kapila ngka i tangila a aya nin katnga maikineg a iniharam o Allahu Ta'ala. Pila ngka i tangila a aya nin kalinan maikineg iniharam o Allah. Di maikineg sa kano pandoan o agama Islam, ka aya nin kakineg on a maana biyonggong atawa ka maana brinong. Ogaid na amay ka aya nin makineg i pandoan, aya nin maana a shaytan, mapiya pn a di kakineg inon. Madakl i nabinasa a sabap bo sa tangila. Katawan ka tangila? Oy, katawan ka tangila? Di. Allahu Akbar. Tangila. Na madakl i nabinasa nin a magingd na ndo tiwalay sabap bo sa tangila. Yung cellphone ni Ate Sarita. Oo. Ito ba? Asan? Sa akin yan. Na ba ti Tagalog? Ngin a instruction o Allahu Ta'ala kano taw a makikineg? Aya kadtaron o Allahu Ta'ala sa dalm a Qur'an, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Amay ka adn makineg o, tig o Allahu Ta'ala, barita, kung may marites man diyan, magmamarites sa'yo, ay wag kang padalos-dalos sa. Basta adn makaoma sa ka a bitiyara a nakineg a tangilan ka a mawag a desisyon atawa ka mawag a bitiyara, ba giya i mapiya ndo mawag, na da ka mona pn desisyon, ya tabiya na pamnag ka mona, pamanisa ka mona. Pila ngka i nakineg a tangilan ka, automatic a minisisyon ka. Pila ngka i nakineg a tangilan ka, aya di maana oto ba i pinalitiyan. Nago ba di tiwalayan o, nago ba di kapamagingri, nago ba di kapapagaliya. Sabap bo sa nakineg. Tambo anto blindongan ini a ka mabinasa i tangila, na ka-connection ini connection ka kano Allah, gabinasa ini connection ka kano kapamagingri. Aya ikadowa a lilindongan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na, "Allahumma inni a'udhu bika min sharri basari." Ya Allah, pangnin ko sa rka, iligtas ako ngka sa kawag a kapangingilayan. Ngin i mawag a kapangingilayan? Ngin a ba i mata a da kalinian i tolik, ya tabiya na iniharam o Allahu Ta'ala. Mata a da kalinian i tolik, ya tabiya na ikalipongto o Allah. Amay ka aya anime mapiya, nininggay rka kalinian i tolik. Ogaid na amay ka aya anime, baba. Kakan siya ba sa manga mama? Ka malo pake sa malo makowana-kowana. Na di mapasek. Tabiya bo a sa kita. Ka kena sa ipedalon ko isa ni na limora. Kaniya sa na tagkeba na Manila ipedalon ko. Di ko mambo katawan ka dotir na bonal. Inambag keray. Migkarakep a mloma mona siran. Masasa to ka pira ka tokel makay ka pon temolong. Sa magari manga rowa ka tosan i laken ka pon ndi mingisani. Ni ari ka bolakay ka gina migkarakep mona siran. Makengikan sani na rar mona. Na di karowa mona na. Katawan i pedalon ko. Ha? Aya imanto mambo katolikan i scammer. Ka aya ni kinachikat a kabang-scam. Tabiya bo a. Kaya siya ba sa manga babay, katoon ka bo ni scammer. Amay ka lagapan. Panganakanan ngka. So ba i kapiya niyan. Tabiya bo a. Amay ngka misita ka ba sa kaniyan a, o semagar sa kasangolan ngka. Basta makan i pedsogoran. Mokit ba anan a ikan. Tabiya bo a. Sorry. Mingka seka mambo niyan banganakan a tig ngka niyan arme bangin ko, mapiya giyari panginin. Na mingka tegarang ka niyan na di na pengampaman. Mati ge pegkayakan inggir. Sorry. Na mingka pembetar ba anan sa pegkena, banatan na bena. Pakapapag a pero ti, sorry. Kena kagonaan ka magkaloma. Sokar nami maton. Kago sa bokit sa kasangolan ka gangabinti kanin den. Na banegarang ka ni na banatsan pamana. Unakan sa. Aya i maana i scammer. Bang-scam. Na ni manga mama, ingat ko a bo na la. Di no niyan bagi Coca-Cola ba di, na kakarolatan ko. No pa sa gona mitsikat i scammer. Arem panele, kweli ko talon. Niya ko ron a tingara, tig ko ngina ka sela na ampi sa dobi niya. Na gona ko pembalingan, na gona ko pedsosoliman a tig ko kena bon ka gina maana sa ngiyawa. Na kena ba sengka na amba so menan i ba masananan, Sheikh Abdul Manan. A pom. Ngiped sa ngiyawa anan a pom. Pegkasaya mambo i pito tengka. Niya kato ampi sa lado bo. No mingka kadsangiyawa ni nama Sheikh Maula. Na kadsangiyawa ni sa malo na ni skinny a. Na tig ngka niyan arem ba ka Coca-Cola ba di bangin ko niyan arem ba. Kena ba sengka mitsangiyawa sa pom. No mingka yawa ni namba panabiya ka pelaw sa kanos. Niya ni maana i scammer a. Na niya ba mapiya ba na instruction a hadith. Aya kailay na panginin na ndo agama nin. Ka sangka ba di karolatan. Ko mingka ilayn tano niya ba, langon a bangin a sa gona, karolatan taw. Ka langon iyan a scammer. Way panginin ta sa Allahu Ta'ala, di kena siya, ka kena mambo siya pedalon ko. Na siya mambo sa manga mama, maton ka mani scammer, ka semoli to pamon. Ka mama. Amay ka galiniyan ka ni. Hello. Na tig iyan, ha. Na tig a mama, bakit hindi ka makawit? Na tig a babay a, sorry. Wala akong load. Points lang ito. Kowa ka di ka rembolodan ani babay a. Oway, aya niyan petoon sa mama da loaded. Na tig a mama, wait lang, i-load kita. Na linodan a mama mambo ka 200. Mama ba na niyan miniregister, redeem, ka da loaded. Oway, na ngotang i mama ka giyanan oto i para sa babay a. Na tig a babay a, mahal ako ninggiraw. Sana all. Tawagan, hello. Musta ka na? Tig a babay a, masakit ang ulo ko. May lagnat ako. Na tig a mama niyan mambo. Bilian kita ng gamot. Na tig a babay a, maalagain gede. Aya niyan maana mala masakit a benal. Kowa ka di ka gona ni magkaloma. Maso piya nin kapakano rin pakanan. Aya niyan maana dowa kataw i scammer. Oway, kena manalangonin. Kayo maraka mapiya, gasa ka bo i maito. Ogaid na ingati no ka, masako i maya ba. Na niya ba i paralilindongan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kawag a kapangingilayan. Aya kawag a kapangingilayan, na mata a da kalinan i dorik, aya tabiya iniharam o Allah, katawan i mata a pinakamapiya a di ipedtotongnan a sorga, atawa ka di ipedtotongnan a naraka, maomay gaya maori, mata a aya niyan maana inidorik kano kalinian o Allahu Ta'ala. Na anda mata inindiyagan kano para kano Allahu Ta'ala. Mata a mitoday para kano Allahu Ta'ala. Na namba a mata, na gagilkan i naraka kano katotongin kano namba a mata na taw. Allahumma inni a'udhu bika min sharri basari. Aya ikatelo a linindongan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allahumma inni a'udhu bika min sharri lisani. Ya Allah, na pangnin ko sa reka, tig o Nabi, ilindong ako ngka sa kawag a dila. Ngii kawag a dila? Niya ba i dila niya a na peno na sakit. Ngii sakit a dila? Tanodi no ka niya ba i sakit a dila niya. Bon makadeket ini a ba sa taw na mabaloy ka a di mapiya i connection ngka kano Allah, na ndaw makabinasa ka kano kapamagingedi, na ndaw mabinasa ngka so community, na ndaw mabinasa ngka so tiwalayan, sabap kano dila, na aya sakit a dila ba niya, na aya paganay na pitharo niya kebota. Kebota. Al-kadhib. Sakit a dila. Aya ikadowa sakit a dila na al-ghibah. Aya di maana na kapamlibak. Wan namimah, na ndaw kapandakita. Wal khudu'u fil batil, na ndaw kasompalit. Langon a namba na sakit a dila, aya ni gambatadan a dila. Kebota na pagontolen a dila. Kapamlibak na pagontolen a dila. Kapandakita, pagontolen a dila. Kasompalit, pagontolen a dila. Amay ngka makabtad i namba kano dila na taw, na mbaloy ka a marites. Dila a aya niyan bo sipatan a tila na prid. Ka aya niyan bo pdtabibin. Makambolawan i prid. Na tig iyan, pabaga na kambolawan na ika kapagkelangi lima niyan na karigir mataw. Malo migkatilak i prid. Tig iyan, maksi pilobinan. Siya ka mo sakit ka, normal lang. Omen ini katamanan a prid, aya niyan bo tsoliyan, aya niyan bo tabibin. Pira ni kadalpa a nagobal, pira ni kadalpa a nagoba, pira ni katiwala na kapitas, sabap bo sa dila, kagiya kinapandakita, na ndo aya niyan maana, na kinapamlibak, na ndo kinambotoda, nagabanan ka community ngka, ndo nagabanan ka aya niyan maana tiwalayan a pd ngka. Makalokan, sis. Mingkarali ka lomana prid na, pinamakotan. Sis, malo ka sipata. Na tig iyan a ndokan. Basta. Loba taman. Kambalinganan i mato sa isa agay. Ga-realize ngka ron, sis. Tig iyan di pon. Tig iyan anin. Makambalingan mato. Tig iyan kasabotan ka pdalong ko anto seka. Tig iyan di, na tig iyan maya i. Maya, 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 maya. Na odi na gobay ngka. Kapandakita oto ka kapamlibak, na ingati ka ka adn samba, niyan ngka kataw ka di ka bagamong blibak. Kagiya aya mamba sa gona mega, langon ta mapagagiren. Keka, gona mambitiya aya niyan maana kawagan a kapamlibak, na maya ngii kapamlibak, maya basta montol ngka i nganin a blibakn ngka. Na tig iyan, "Oy, sis." Pinalin iyan man ngka tig iyan, "Oy, sis." Neneng kene ko kikowana. Di sa mabagontol i nganin. Mendo pana. Mengii si kowana, maya, maya. Tig iyan oway. Na ingati ka ka, bon mamlibak i dowa kataw. Na adn siya ba sa kataw a di di kasipatan, na pakamong skaniyan mlibak. Mingka mamlibak ba, na tig a sakataw, "Oy, na kablibak ka, mipowasa ta." Adn oto Tagalog a pad. Tig iyan, "Oy, na kablibak sa, nagpa-fasting tayo ngayon, sis." Na tig iyan, "Oo pala." Na kena taman tig iyan blibak, sis, ka blabitn ta bo. Na isa bo maito ka, pinalin ngka bi kalibak, ka blabitn bon. Karna niyan roo a kataw a manga marites gr. Tig a sakataw a niya, blawitn ini tila na prin. Na di mambo pagamong. Katabogi bon pama ka bamanay a bamanay. Bangam sa ka palay a bangam. Ori a bangar sa tino, na bangar. Ogaid a katawan ki pnggolanin. Oman a tomabrek into ba ka pmarites a tiyaro a kataw ka blibak iran. Na somombokam nan tig iyan. Banal i namba. Na tmayan man, na kayo man minto i moato man i kapamaliba kiran. O mayo katnggaw man i istorya niran. Na somombo ko man, tig iyan, ndo pananatabo, na manda man. Na aya nin kataw ka da bagamong malibak, bagamong ka ka mas mabagr pn i kinamong ka, kagiya na pmbiyagan ka i kapamalibakan to, apiya na tbr nan to, pmbiyagan ka pn ka tig ka, kano i namba. Na lilindongan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katawan ka i dila a pinakamapiya, aya kadtaw o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pira ngka tig iyan i taw a nakalodop sa sorga, sabap bo kano kinaontolad iran i sa saka kalima, saka words bo a naontolad iran i na anto ba i sabapan a kinasorgaan iyan. Pira ngka man, tig o Nabi, i taw a nakanaraka, sabap bo sa satiman a kadtaro, anto ba i sabapan a kinanarakaan iyan. Kagiya ka maito na ilindong tano kano o Allah. Aya nin maana a dila a rakatglan i montol, aya tabiya i kaliponget o Allahu Ta'ala. Aya ikapat a linindongan o Nabi, kaniyan ron belas. Na aya linindongan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kawag a poso. Kawag a poso. Allahumma inni a'udhu bika min sharri qalbi. Ya Allah, na ilindong ako ngka, iligtas ako ngka sa kawag a poso. Mona pn sa posong bato. Aya mawag a poso na adn sakit iyan. Ngii sakit a poso? Ikaisa a sakit a poso, al-hiqd. Kadngki. Ikadowa a sakit a poso, al-hiqd, katipo. Ikatlo a sakit a poso na al-kibr, kamamasa. Ikapat a sakit a poso na kaganggam. Na niya ba sakit a poso iniya. Makabtadya kano taw na kabinasa niyan i kabagariyan, na kabinasa niyan i connection ka kano Allah. Kataw a madangke, na di kapiya ginawa niyan, amay ka miyanisolo so izzat iyan, a kapiya, no aroma sampay niyan, taman a di maolo kano pagari niyan, oto ba i mapiya ba anto na sampay na losod i izzat iyan. Aroma sampay na pagari, tig iyan, "Oh, namba ka makalompak ka pana." Ogaid na amay ka miyanimbata o makalompak i pagari niyan, mapiya man i ginawa niyan. Kagiya madangke. Maito bo i kamamasla, niyan na sakit inan. Katawan i kamamasla, tig i Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Basta taw a pmamasla, na mana bo tig i bamosog sa palaw. Amay ka so taw a bamosog sa palaw, aya nin kalosa kano polo na palaw, pdolongan iyan so manga taw, manota bo na kinin kano manga taw. Ogaid mambo na pdingaran o manga taw so taw a mosog kano palaw, manota bo na bo na kapagkinin on. Aya nin maana di kano bagobago pmamasla, manota i kapagkinin ka kano manga taw, kapdolongan ka siran, manota i katamanan iran, ogaid na pdingaran kano manga taw, skano na pmamasla, pdingaran kano manga taw, manota bo na bo na kapagkinin ska, kagiya na katangka ka bo na bo na. Aya nin maana, aya pn kapd a kakritikal a kamamasla, na aya kadtaw o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin." Di makalolog sa sorga i taw a adn sii kano poso iyan a apiya pn mana sa tbd bo sa ligkot a kamamasla na di kapalolopn o Allahu Ta'ala sa sorga. Pangnin tano kano Allahu Ta'ala i olan-olan a Ramadan a niyan na barakata bo i doa. Ka masopeg a bnar so Allah, na indoa tano kano Allahu Ta'ala i langon a problema tano na isolve o Allahu Ta'ala. Tabangan tano o Allah. Aya kapd a indoa tano kano Allahu Ta'ala na kaadnan tano na palitiya kano Allah. Aya ikatlo na kaadnan tano na totolo. Aya ikapat a indoa tano so doa a loks tano sa ampon o Allahu Ta'ala siran. Na ino ikalimo o Allahu Ta'ala siran? Ka namba i masla a limo ngka kano loks ngka, na kapangnin ngka ron sa ampon, na ino makapasorgaan ngka so loks ngka sabap kano doa ngka. Namba i masla a limo ngka kano loks ngka, kagiya na koltabi ngka kano loks ngka, mibrpon. Inenggan ka i ina ngka sa 200,000, odi na 20,000. Binigyan ko si Mami sa 20K. Dahil mahal ko si Mami. Na 20 gaya, never ni 20K. Ogaid na aya ngka pangni kani ina ngka na makasorga siyan kani ama ngka. Ka da dn idsan ini aya ngka pimbalay kano ama ngka o si ina ngka na sorga. Kagiya sorga na di gagaga pamasa sa karakl a tamok. Aya tabiya na dipindi kano limo o Allahu Ta'ala ska. Aya kapd a ipangni tano kano Allahu Ta'ala na totolo. Para makowa tano i kahanda kano kinasogo kano olan o Ramadan, la'allakum tattaqun. Para kaarnan siyan a girik sa Allahu Ta'ala. Kagiya ka maito, na siya sa kandoa, na kinakailangan na kapagikhlas. Basta pndoa ka, pagikhlas ka, wa hudurul qalb, wal khushu', wa tamanna ataw ka war raja. Basta pndoa ka na kailangan ikhlas ka. Ikadowa, pndoa ito na kailangan na low i posong. Di kena pngningni ka na low sa Saudi posong ngka. Aya ikatlo na kailangan na kagirkan ka. Aya ikapat na roo panganganin ka. Kena matag ka pndoa tig a, tabiya mo na karat di taliman o, tabiya mo na ka. Kailangan na pdakn i ginawa ngka sa pdaliman o Allahu Ta'ala i doa ngka. Pmbasan o Allahu Ta'ala i doa ngka. Kailangan na ikhlas ka. Katawan o so napanodol ko sa kano a isa a toddolan o isa a doktor. A doktor tano a pinamanodol in. Isa niyan mangoda a pakagalomar na bnar. Tig iyan ki ama nin, "Abi," tig i abi nin, "O, pakagaloma ako ran." Na tig iyan, "Di ka makagaloma ka miskinan tano giya, da kwarta." Ogaid tig iyan a maoma lagon a basi makagaloma ka ran. Go na maoma so lagon, tig iyan, "Abi, na pangaloma ako." Tig iyan, "Di ka pn makagaloma ka da pn kolta." Ogaid tig iyan a maoma lagon, makagaloma ka ran. Go na maoma so ikatlo lagon, da pn. O na tig a mangora, amay ka di mamikilito siyan, katitikan ta. Ka di ta makagaloma. Go na blalako i mangoda niyan. Na tsombaki ni ustadz niyan. Tig iyan, "Ustadz, basi katabangan ako ngka sa problema ko niyan." Na tig iyan, "Problema ngka?" Tig iyan, "Aya ko problema, na kalini ako ron pagkaloma sa no gtr na bnar. Na di ako pakapangaloma ka miskinan kami ged. Inipagato ko kani abi, na di ako pakapangaloma ka da akon kwarta nami. Na tabangi a pn a, ustadz." Na tig a ustadz, "Di ko ska katabangan sa kwarta ka sa kadapang kolta ko." Ogaid tig iyan a rni pamando ko seka, idangag ngka pn ini a ba doa ka makagaloma ka, insha Allahu Ta'ala, tig a ustadz iyan. Na inisorat a ustadz ba ni. Go na mayangag a mangoda, tig iyan, "Ustadz, pano ni pnggolaan siya ba?" Tig iyan, "O ka sa masgit, kadsambayang ka oman wakto, makapasad ka sambayang, na ndoa ka kano Allah, sonat ka, ka ndoa ka kano Allahu Ta'ala, batiya kini a ba doa. Ka insha Allah makagaloma ka." Go na so maito ron ba i pinggolaan o mangoda na kapilolan, na kapilolan. Ogaid na aya tabiat o mangoda, anda i kapasad i sonat na pndoa. "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina." Na anda i kapasad i ndoa, lmngi sa kawan, na ndo biwang. Na kapila na klngi, isa gay na kakataon a aya nin kinlngi, niyan inlngi iyan a matowa niyan mama sa bongaw na masgit a. Na linood iyan, tig iyan, "Bapa," tig iyan, "O, kagiya na da makapasad," tig iyan, "sambayang, a da ka pn makaoli." Tig iyan, "Oway, kagiya na aya nin sabap na kagiya na masakit a bo," na tig iyan, "Aya bo ko, di ako pakagaga pagoli." Na tig iyan, "Pano ni mapiya sa mba, bapa?" Tig iyan, "Mapakay bo sa ka, tabangi ako ngka, ka sigira ko ngka sa walay." Na tig iyan, "Okay." Go na ini pdzikir i matowa ro sa walay. Aya niyan oman a molad a pn i compound a matowa niyan, ka masaya pn i walay niran. Na tig a mangoda, "Siya ko ron ba ska i tamana sa compound a?" Tig a matowa, "Di ka, itayo sa ko ngka ron sa walay." Go na makatayo so sa walay, tig a mangoda, "Pagataw ako ron sa ka, kapmbalingan ako sa masgit, kapndoa ako pn." Na tig a matowa, "Da ka mona pagoli ka mbitiyata pn." Na tig iyan, "Talo ka ron." Go na so maito ba, tig a matowa, "Ron pdalon ko sa ka." Ogaid tig iyan a malo makaya ba. A di, tig iyan, "Talo ka ron ka ba magaya sa ko ka pndoa ako pn." Tig iyan, "Da ka mona ka ron pdalon ko." Tig iyan, "Talo ka ron man." Tig a matowa, "Aya ko pdalon sa ka na saki," tig iyan, "a matowa ko dn, magaan ako ron," tig iyan, "matay, na adn," tig iyan, "apo ko a da ina niyan, na da ama niyan a apo ko a manisan a babay a tonggal iyan, na aya ko," tig iyan, "kaliniyan na bago ako matay na mapangaloma a taw a balasimba kano Allah, na aya ko," tig iyan, "kaliniyan na mapangaloma ngka i apo ko anan," tig iyan, "a pangaloma ka pn a." Na tig a mangoda niyan, kagiya na malo na pagkipot ka makaya bo mambo man. Apiya maito ron sa ipdzongit ron to sa ka. Mana papagkipot i mangoda ka tig iyan, "Di ka mona ka ipagato ko pn kani abi." Ogaid na matag i ptaw ni di ka mona, na pnggragra mo ka aya niyan mo kataw, tig iyan, "Sana naw na." Na tig iyan, na panodol iyan kani ama niyan, na tig iyan, "Ama, ngin pn i pangiriyan? Pangaloma ka." Na galoman iman. Kangkas katodtol ago na so isa ron a magabi na ptogr siran. Na tig a babay a niyan, mona akn ska sa kwarto, mister. Tig iyan, oway, tayan. Na pnggamanggaman i mato a ba niyan ptolikan i ina niyan mamanogang a skaniyan. Na nalood o mangora, tig iyan, ingd a kapaka-smile ka. Na tig iyan, siya ka man, karbonus ko ska. Siya ka paman, tig iyan, karbonus ko ska. Linood a mangora, tig iyan, into ba? Tig iyan, adn, tig iyan, tngd minsan a nambay, kaloman ngkanan, a da bon ina ndo ama niyan a apo ko, tig iyan, na aya ko kaliniyan, tig iyan, a mapangaloman ka pn into ba? Na nagkaloman iman into ba? Na kagkaloma so miskinan a mangoda, na kambalay sa masla, migkawasa, na kapandoayapan. Sabap sa kinandoa. Sabap sa kano kaikhlas. Gona mele na taga pra tropa niyan, ka maya mambe ka tropa. Na sklan a tropa niyan, ogat roma o pagkaloma beni, wala, abo monom. Na tig iyan a kat, tropa, siya ka kona. Tig iyan, isikriton ngkanan ka migkawasa ka o miskinan ka gira manga taw. Na ingd ka migkawasa ka, na kambalay ka sa masla, na kapangaloma ka, na kapandoaya ka pn. Ngin a sikrito, tig iyan, maya i. Adn, tig iyan, a mano sa aki a ustadz, a doa, tig iyan, na rapo mamapasad a talonan to ba, tig iyan, ngin a doa, isolat ako na. Ka saki pamnm. Na gona nin makasolat a, tig iyan, ilangag ngka. Tig iyan, oway, gona nin malangag. Na tig iyan, poni papagirn sa niyan a tropa. Ana, tig iyan, aya inipamano na ustadz na blo sa masgit ka pzambayang sa oman wakato, makapasad a sonat ka, doa ka. Na aya ko, tig iyan, pinggowa man ako makapasad doa, na bngi ako sa kawanan. Na isa, tig iyan, a gaya ko na niyan a matoa, pinanoto ni Daon a nanggolan to. Tig a mangora sa aki pamnm, makagkaloma ta siya. Gona ron so maito ba loro, minoli mangoda niyan sa kataw sa masgit. Oman wakato a zambayang. Makapasad a sonat, maito ba pnggolawlaan sa nonan to mangoda. Pndoa, Rabbi la tadharni fardan wa anta